Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes hateten, partidu CNRT hakarak ukun ho maioria absoluta, maibé depende ba votus ne'ebé mak povu fó ona ba partidu. No daudaun ne'e, CNRT seidauk iha desizaun atu halo koligasaun ho partidu polítiku seluk, bainhira la hetan maioria absoluta. Kedas ami buka, ami esforsu, ami servisu atu hetan maioria absoluta. Ne'e ami-nia esforsu ida durante ne'e ami halo ne'e. Agora, rezultadu ne'ebé ke mai, ita kan seidauk hatene to, ita sei hein hela. Mas ami-nia hakarak ne'e hanesan ne'e duni. Ami hakarak, tanba ita hatene ona, kuandu ita hamutuk ne'e, ida dada ba sorin, dada ba sorin, dala ruma ita. Maibé buat hotu depende, ne'e mandatu povu nian, povu deside, ita tuir de'it. Na minoria lae, maioria, tenke maioria, ne'e? Tenke maioria, tanba ami la iha hanoin atu ukun minoria para depois programa mós la la'o, buat hotu la di'ak. Ne'e ita la eduka povu, ita la fó mensajen di'ak ba jerasaun ne'ebé ke atu hatutan ukun an. Rezultadu provizóriu ne'ebé GMN asesa hatudu, partidu CNRT hetan votu besik 300.000, partidu Fretilin besik 200.000, Partidu Demokrátiku 60.064 liu, Partidu KHUNTO 52.000 liu, no PLP 40.000 liu, enkuantu partidu 12 seluk menus husi barreira 4%. Adérito Ximenes, Zem dos Santos, GMN.